A USA pana tung i cia Mangpau zaw i zat kei le. A yang tua ban bel pa nawn lo. Hei! Hei! Halleluiah! Na giate na le la lawm aw, thangah tuak luate na kici phawphawt dih uh. A nunglam zong a om dan ahi a guai. Ka laina sel lua. Halleluiah. I palih tat vive i mawk ina. Lungdam hang ei. Pasian in thupha hong pia ina, tuni ina pawlpi ah hiah Full Gospel Zangkong ah, hitaleh i Zomi sungah pawlpi a lian a khangto i khutmek kuai leng kei ka lut lohna tam nawn lo maw? Tua lakah Tulsa ei pawlpi Full Gospel hitaleh, tua ciangin ah hiah Zangkong ah hitaleh a vekin ah hong lut kha ka hih man zong angtang kisa in hun hong pia masa ina Pasian hong gelsakna hi. A nihna ah hong pia hiah Sia Khen Kip in hong hopih ina, Topa hehpihna tawh tuni ina hong ding thei suak ing. Topan pawlpi le upate le sia kuamah tek Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ina ka lungdamna tawmcik khat thu kong honna sim ni ina, thu masa tawm khat hong gen nuam ing ei maw? Tulsa ka tun den zong ka lawmte kiangah hiah ka tupa Khualno koi lam tu hiam thei khang ina, in mawtaw tawh, a mawtaw tawh hong pok kawikawi ina hiah Zangkong khua sungah in gen ding ka le gen lo ding ka le ci ina i lungdamna khat peuhpeuh pen ei i lungdam hanga i online tu laitak nin lok kei ina i thugen zong kilaulau dekdek ina tumtan uh in lawn khe pahpah se na hih ciang uh a. A nung a ban la kitel nawn lo ina migilopi khong kisuak kei ina. Tua hi ina ka lungdamna Tulsa ka tun ciang ina Sia Mung Tawng ina, siapipa ina, ina hong pai in ci ina, kei zong va hawh thei ina thu va ngen khawm ina, man zong thupha hong pia ina in. Ka pawlpi ah crusade bawl leng hoih ding vua ci-in, aman zong kal ka nih ua calendar phah ina, lem kei amah lah Thai pai nuam, tuate Kawlgam zong ciah nuam cih teng kei a lah ka maban khempeuh dim zihziah khin. USA ka tun ma dim khin hi mai. Ka lut khak lohna pawlpi giat bang a na om lai hi na Pasian hehpihna tawh in. Tua teng tawh aman zong kei om theih tawh kituak leh cin tua teng tawh ka hi uh leh. Amah om theih ding tawh ka gel pen amah hih Zangkong ah na om bilbel zaw ina. Vanlai ah kileh kei ciah ni a amah zong ciah khe lian ahih ciang a. In a hiang Pasian in thupha hong pia ina pawlpi tu ina sumpi crusade ka na bawl sung lian ina sumpi nitak sial maw bang maw thei khang ina siaten, siate i pawlpi thusiamna tawh sumpi hong donsak uh in 13,000 bang kingah ina pawlpi panin 5,000 bang hong behlap in 18,000 Sia Thawn in mawtaw khat ciang a na tuan theih ding ina ci ina ka lung zong dam khe tawh kum 18 sitset ka pai hi ina keima pek pua ciatciat in hiah Pa Khup Thang Khupte khawng hong tel mahmah ding ina amau kiang khawng a khedap khawng a kibat lak hi ina lo lo kaih cia tu dong a kiloh nai lo ai. Tua hi zen ina Pasian in ka khedap ding hong lak a hong laihsak ina zan ina 1,650 man khat na na lei thei ing ina. Halleluiah. USA a Zomipih khempeuh in zong hong na it ina amau zong tampi tak mah khaici hong tuh ina Pasian a itna uh tawh hong pia hi cih zong ei online hi lai sen sang pen ding, zai pen ding, cia cia ka ciah ding ciangah zong lungdam kohna zong Full mah pana ei pawl mah pana ka na gen hi. A dang pan zong gen nawn se lo, hih teng pan zong gen nawn se lo. Kei ai tua mah gen lo in tua teng tawh ka gen tawh kicingsak ziau mai ina in USA a Zomipih khempeuh zong hih teng pan ina ei Full Gospel Zangkong pan ina mate lungdam kohna pula hang ei khatvei amau teng khempeuh khutbet nang piaksak ziahziah ding vua le. Halleluiah. Tuni pen sisan nasep cih gupkhiatna thu mah gen sawm hi ngei maw? Hehpihna thu i gen tak cianga pawlkhat ten pen ut banga gamtat theih nading hehpihna sakha pahpah in a lo a leka kila zel hi cian hehpihna i lim gen cianga pen kiphatsakna bei ai ve. Kiphatsakna bei le Kha Siangtho in hong luah ahi ve. Kha Siangtho in hong luah le na khempeuh na maban hong limci ding ahi ve. Amen. Amen. Ka zakzaksa hi, tua pen Satan nasepna lianpi a khatna na theih kei leh. Ka zakzaksa hi, tua pen a piahtana dawimangpa nasepna. Tua ciang hell khuk sung pen gupna thu za ngei lote tut nading sa kei uh. Hell khuk sung pen gupna thu za ngei lote tut nading lo. Lungdamna thu leitung khempeuh ah a kizak kim masiah mihing tapa hong pai lo ding hi a ci ve. Tua Lai Siangtho a paihkhiat nam nai lo ve. Bil nei khempeuh za ta hen ci ve. Ngawng ta le za ding hi maw, bil nei ahi ciang a. Tua hi ciang a. Tua ciang a hell khuk sung pen gupna thu za ngei lote tut nading hi lo na. Za a awlmawh lote tut nading. Tua hi ciang a tuni in ah, eiteng piangthak nai khang zong hi se lo, piangthak mah hang. Ahi hang hehpihna thu i gen takteh Pasian hong itna kitel semsem in tua in ah ei thathak hong guan den hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi siasia ni le. Tun kong Lai Siangtho sim zong pen na za ngei lohte cih bang hi lo in ah, tua mah hong sim ding in, ahi hang tua in thathak hong guan ding ahi ve. Tua ciang a i thulu ding pen sisan nasep hi in ah, sisan nasep i cih tak ciangin ah, bai a, bang teng sem hiam cih i kilah kul mawk ahi ve guai. Amen. Tua ciang a lungdamna thu, gospel, gospel i cih pen lungdamna thu kici ve maw. Tua ciang a kua lungdamna hiam, tua i kilah tel hong kul ahi ve. Tua manin ah Hebru 9:12. Siangtho pen munah a tawntunga a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiakna dingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan va kenga eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Halleluiah. Siapan nai thum le langa khawl ding ci lian ahi cia tua khuak tua kitai pian ahi ve. Kai khe kha le maw. A dangte i sim kei zong tua kizui phot dih ni. Siangtho pen munah a tawntunga kimang dingin khatvei bek Jesu a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan va kenga eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi se ve. Halleluiah. Mawhna maidan tua gen nuam hang ei maw. Tun i neu tung pan ahih kei leh i kingeina seh khat le i zak ngei leh zong a man veve khat ah Jesu sisan hong sawp hi ahi ve. Hong sawp lo hi kici thei lo, hong sawp ahi ve. I siangna le guai. Siang lo i cih dingah lah Jesu sisan hong zo lo tawh kibang. Nai lo. Siang i cih ding ciangah lah i hoih vevana om tuan lo. I lam laitak na zong lungsim hoih tuan lo. Thupha i ngah lakah ka gengen guai, thupha i ngah lakah i theih loh nih om ahi ve. Hong zui vua le tua pen. Mailam thu i theih khol loh leh ci vo. I lungsim i kitheih loh mah Topa thupha hi. I lungsim kitheih leng pawlpi khat a om zo lo ding. Sumpi don mah kidelh gawn. Sia Thawn le Sia Khen Kip lungsim ci leng ciah mai ni e ci na. Hei! Kia gen ngam hi bekin i vek a a kibang a ve, company kibang a hi cia. Mailam thu i theih khol nuam tek hi veng maw? A yang i theih khol loh mah hoih zaw. I sih ding khong calendar khong santeh ta mawk le bang ci ding. I zite sih ni ding hong thei leng e papi pawl bang ci ding. Hong tun hak zong heh kei ve ci na. Amau hi khong a halleluiah ci kei le a de ni nga ni ding hi a ci ding la. A si ding nu sang nang si masa zaw thei lai ding ve. Tua ciangah mailam thu theih khol nopna pen khani nasepna lakah khatna hi. Topan kei a dinga ka mailam a sia gei ngei lo hi cia hai philphel a up vivet pen kham itna hi zo ai ve. Kam tuam pau sa sia dian kei a git loh keite hi lo ina. Topan kei a dingin cu ka mailamah a sia gel ngei lo hi. Tua tawh um veve ta hai pian philphel zen ding ina. Tua tawh om pen khami nai zaw. Mailam thu thei nuam lote pen amah tua pan taksa pan a tawpna takte Topa aw a ngak kei leh bang ci ding, khut lam hong en ding, ai hong san ding hi ta. Tua cia mailam thu theih nopna pen, theih nop luatna pen khani nasepna nam khat ahi ve. Tua cianga i lungsim i kitheih loh zong a hoih mahmah hi ve. Siavuanten lungtang etna nei. Lungsim etna nei om lo. Tua cianga mani kizaihte i lungsim suak le a kizaih ding kuamah om lo. Mi na hawh le ang man dat pong vive ve a kisuang. Dat man suang kuamah om lo. I lungsim suak lo i cia kizaih ngai hun nuam khat ci ngaingai na, kikhem ngaingai na. I worship makaite zong khemkhem maw kuai ve. Hih cih teu tavin a man a hoih lua va pai leng na gilo lo mahmah maw. Hei. Hong si le mihing ta pen dat pong, Pasian a pen dat man. Tua cia dat man suang hua ka pa nak guh ci bang ngei lo, hua ka nu TB ci bang ngei lo. Dat pong teng i kikhemkhem na teng a kisuang. Tua cianga Jesu san hong sawp hi cia i lam het hat hang siang lo i ve, siang gen le. Ai na. Tua cianga koici sian i hi hiam ci a kigen nuam i ve le guai. Halleluiah. Amen. Tua le i Lai Siangtho simna pai le hang siangtho pen munah cih khat hong pai ahi ve. Koi lai siangtho pen mun hiam cih leh Jerusalem biakinnpi pen hong tawmkhat hong bultai a hong tuak kik ning inah engineer ten khaukai ah hoihsa le tama ten a lamto hi zenzen lai zang lo ahi ve. Jerusalem biakinnpi pen Egypt gam pan Kanaan gam a va pai lai uh a puanbuk lam nading dan Topan vantung pan genin Mosi in tua tungtawna puanbuk lamin tua sungah thukham singkuang kikoih tua tawh kilamto hi ei guai. Tua hi cianga siangtho pen mun cih takte ei biakinn bang hileh hih lai-ah mipi tuate hiah siangtho mun tuate hiah siangtho pen mun hi pah in tua kidalna puan Topa Jesu sih laitakah a kikek pen kikek nai loin kikhung lai-in tua lai-ah a nungteng siangtho pen mun hi in Pasian omna leihsa hi pah. Israel mite in mun khempeuh ah Pasian koih lo. Koih lo. Tua hanga Jeremiah 29 en le hang inn hon khawng ciangah i sim thapaih pen inn lam unla a sungah teng un, huan bawl unla na cinte uh ne un, mopi un mokha un ci kei ven maw? Sau lo zi vai a gen nuam hi zenzen lo. Amau Babylon a kum 70 sung saltang ahih cianga Babylon ah Pasian om lo cia amau a ngaihsutna uh om ahih cianga inn lam ngam lo, huan bawl ngam lo, mopi ngam lo, mokha ngam lo. Hiah Pasian om lo cia a kikhual ngam lo. Tua hanga Jeremiah 23, na yo 23 cianga mun khempeuh om Pasian ka hi hi. Babylon ah zong om ing, saltang lainute inn lam lel un cia. A pianzia tua dan ahi. Tua hanga Late 137, Babylon khuato gunah i tusuka i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin Topa la gamdang a bangci sak ding. Leitang dang pan Topa kici thei lo. Ahi ve. Tua hi cianga Naaman galkap bupa a phakna pan a dam cianga Elisha kiang bang ngen ai ta, Israel leitang sakol van dim khat hong puasak in ci lai dang. Tua leitang bang ding, Syria gam ka tun ciangin na Pasian ka bia nuam hi. Syria leitang pana Topa kici thei lo ahih cianga. Aina, Syria leitang tungah Israel leitang sung dingin kahto dingin Topa hi zen ai. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong khawm hi, om nai lo. Tua lai-a. Tuate hong neusek leuleu in ah Israel leitang bek a Pasian om pana neusek suk un koi a Pasian koih uh hiam cih leh Jerusalem bek a Pasian koih uh ahih cianga Daniel in paden pauh hong in ah Jerusalem lam ngai ni khatin thum vei thu a ngen hi. Aina le, hih lai-a na lawmte hong city mai khawng ahi cih pen uh e. A tua dana amau Jerusalem lam nga a thu ngen uh e. Jerusalem a Pasian om. Jerusalem veve lakah koi a Pasian koih leuleu? Habakuk a lian 2 a neu 20 ah Topa a biakinn siangtho sung om hi, mi khempeuh dai diden om ta hen. Koi a Pasian koih? Jerusalem biakinnpi bek a Pasian koih uh ahih cianga a biakinn uh kinaksak theihpih mahmah pah uh ahi ve. Biakinn a Pasian om. Tua hanga Stephen a den lupna uh a hang bang ai ta, Sawltak a lian 7:48 khawng pan simsuk leng vantung a tokhom hi a, leitung a khengakna hi Pasian pen. Aina, mihingte lamsa biakinn sungah Pasian a teng hi zenzen lo hi a cih ciang lawmte la biakinn uh kisak theihpih lo ciang tua hangah hagawi a den lupna uh tua hi ve. Lawmte kisak theihpih kawmkalah Pasian omna van amah a tokhom le a khengakna ciang tua kuan lam zo ding hiam gol lo ding hi a ci hi ve. Tua cianga biakinn sungah Pasian ko, biakinn veve lakah koi ah Pasian ko uh ai tak uai? Jerusalem biakinn sung veve lakah siangtho pen mun sungah Pasian ko uh. Tua sungah Pasian a om lian hi in tua hun laitakah zong vang a nei takpi mah hi pai ve. Tua ciangah tua i Lai Siangtho simna a gengen i ve leh siangtho pen munah a cih pen tua pen Pasian omna leisa siangtho pen mun hi takpi in mi khat in mawhna a mai nadinga Topa aw ka mawhna hong maisak in tua ei ot ngeingai banga kingah lo. Siampipa tua siangtho pen munah va lut. Tua siampipa zong mihing mah hi mawk ahih cianga mawhna nei kha a va luh leh thaltuka si lian ahi ve. Tua cianga siampipa a lutnak le a khe a khau khisa lutsak uh ahi ve. Bang hang? Vai kitel lo. Na khat kha leh. Tua ciang a khe a khau khisa lutsak in tua siampipa a va lut teh a sih le a hin koici theih ding hi leuleu. Ei kiang khawng bang hi leh tun no kiang khawng bang sensang ta na ih ciang ua hi khawngah CCTV khawng koih ziau leng aw i siapa si ei cih ziau ding hi na. Phone phasak ding cih la lem lo ai ve. Kei si ngei ci bang thei lo ciam aw. A sih le a hin a theih nading uh a siampite puan, a puan mong ban tep teng le hi tengah kham long neu kikoih inah tua biakpiakna mi khat mawhna sem dingah va paite tua a puan ging tangtang a cia ging sialsial a cia a pualamah te ei teng bang hi leh aw siapa si kei ei, sia khenkip si nai kei ei, sia a tua dan a gin lo a sawt pian le la guai a dan om nawn kei ei cia kaikhia ei kiang mai le zet uai kaikhia cih bang kingah lo a lut masasa si ding mawk ahih ciangah tua zah dongah a siangtho pen mun pen koi lai hiam cih leh mawhna themkhat zong a deih lo i Topa Pasian lungtang siangtho mut etsakna hi. Topan hong telsamsak ta hen. Tua teng thu khat. A nihna ah mawhna pen mihing in bawl thei in mawhna kikem thei lo. Hong zui mai vawle tua mihing in mawhna bawl thei in kem thei lo hi. Mawhna en bawl thei dingin kem thei leng lem bilbil zaw ve. Ei deih dan mah le maw? Bang hang? I deih lohte pai thei. Aina kikhawm nuam inn muai na ngak om mi laka nuam kei. Tua hi ciangah mawhna pen mihing in bawl theina kem thei lo. Mawhna bawlte pen mihingte hi a, mawh hong cipa pen Pasian ahih manin mawhna kem pen Pasian hi zaw hi. Tua hi manah mawh neite tung pan mawhna a mai ding sang mawh hong cipa lungtang pan a mai ding thupi zaw hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Tua hangah Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte gitloh gamtat khelhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi ci. Jeremiah lian 4 a neu 19 ah ka lungtang, ka lungtang na ka sa hi ci. Tua ciangah mawh hong cipa lungtang na ahih manin mawh neite i hi a, mawh hong cipa tung pan a mai ding thupi zaw hi cih tua thu nihna kigen nuam hang ei. Topan hong telsiamsak ta hen. A thumna ah singlamteh ma le singlamteh khit thu i gawmgawm i tel theih kei leh buai den ding. Singlamteh ma limlimah Pasian hihna pen bang hiam cih leh, hong zui vawle, singlamteh ma cu Pasian hihna, mawhna a maisak lo Pasian, kisikkikna a sang lo Pasian, mawhna maisak lo, amah khang nih khang thum khang li donga thuk, mawhna a maisak lo Pasian, sorry kingah lo, kisikkik cih kingah lo. Tua hi cianga singlamteh ma limlim na gu ken ahih cianga a khan bang a behphunga kideng lum pah le lai ve. Aina le guai. A pawh laitak a kiman numeinu bang Jesu om kei leh a veka i Topa om kei leh a kideng lum ding i lian. Ko thukham a den lup ding hi a ma nai ve. Singlamteh ma peuhmah kisikkikna a sang lo Pasian, a heh tawntung Pasian. Tua khat, thu khat maw? Tua hi cianga kisikkikna a sang lo Pasian ahih cianga bang om hiam cih leh a law pen mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat ahi ve. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang a cih pen a thu lamdang hi lo. Kithuk ciatciat cihna hi ve. Kimaisak om lo. Na ha tang khat hong kitupkhiatsak leh na va tumkhia ding. A dangte khoih kha lo ding, nang a khe pen mah tumkhia dingin. Na tup ngap kei palaza la dingin dawk ding. Na mit tang lam khat hong kitup a nang va tumkham ding. A veilam a veilam, a taklam a taklam. Na bawng kithatsak nang zong ama bawng. Na zing kithat nang zong ama zing. Na inn hong kihalsak nang zong tua. Mit tang khat tang khat ci pen kithuk ciatciat hi mawk ahi ve. Maisak om lo. Tua hanga mi thuk i la ziahziah i cianga, mi si ziahziah i cianga, tua phu kilakna a ven nadinga bukna khuapi kilamsak ahi. Bukna khuapi, Kanaan gam kilut cianga khuapi tuamtuam lamna tekah bukna khuapi lamsak in. Gentehna in ah, ken hiah i pa i tapa bang ka va thah khak leh, kei tapa a leh kithat ding hi mawk ahih cianga, ka innkuan uah tua bukna khuapi ah va tai. Tua kulh sung ka lut nak uh leh a phu kila thei nawn lo. Tua hanga Samuel nihna a lian 3:13 ah, na khut, tuang zi vale, na khutte kihen lo a, na khete kol kibulh lo hi. Mihaipa sih bangin nang na si hi. Abner sihna hanga David kumpipa kah tam lawhna lai ve. Tom gen zatzat leng, Abner i cih pen Saul galkap mang ahi ve. Joab i cih pen David galkap mang ahi ve. Ahi hang a pu Saul tawh amau a kidelhdelh hanga David le Saul galkap mang Abner te kinak it lo lel. A pu bekin a haza. A tua cianga ama om loh kala Joab gamkuan kala Abner David kiang va hawh ina. A va hawh takte, hoih taka aman lengla na do in na vualkham. Zin na do. Tuate ciahsak, a ciah khitte Joab tung, David galkap mang Joab tung. A tun cianga, bang hanga nang na galkap mang, na galpa i galkap mangpa hong hawh a, lungnuam takin bang hang na ciahsak na hiam ci. A khiatna bang, bang hang na that lo a cihna hi. Tua pana Joab a galvan teng tawh kithawi in Abner thah dinga delh. David in Abner it ahih cianga bukna khuapi ah na tai in ci. Bukna khuapi ah amah zong tai. A taite Joab in pha lo, that kha man lo. Ahi hanga ngian bawl in ah kulh pua lam hong pusuak pakin i kiho nop khat om hi a cih takte Abner in um kha ahih cianga kulh pua na ding ahih cianga tua that. Abner si, a sih takte David in ah, na hai mana si na hi. Na khutte kihen lo, na khe kol kibulh lo hi. Kulh sungah pi khat lut phei leteh si lo mah ding hi ve cin. Lut phei nadingin na khe kol kibulh hi lo hi, na khut kol kibulh lo hi. A cihna tua hi a piankhiatna. Tulaitak hehpihna hun a hi na, tua bukna khuapi pen Jesu ahi hi. Amen. Nidang sum neite a suahtak hun om hi. Nidang pilna neite a suahtak hun om hi. Liangko lam neite a suahtak hun om hi. Tulaitak liangko lam nei za neite pawlkhawm zong a kikap lum nuam hi, nei a za nei lo pawl ho suakta zaw. Kei a bang ka mat pongte na tangtu ci le nei ta suakta pah lian kai. Hei! Buzi khawng kici leng kiman di ve. Tangtu ngen nung kici ve vai cia. Lawmte nung om lo tua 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 hang ci sia. Tua i cia. Ai na le nidang sum nei hi la khawnga tua Covid sung khawnga site oxygen lei lah ding sa maw, sum singkuang ding mah kiciang neite ve. Oxygen bei lo napin mi si veve lo. Tuni-in ah bukna khuapi Jesu sungah omte suahtak hun dinga tulaitak a bawl laitak ahi ve. Denin siapa na gen ve, Mandalay a te khawng na suaite na khamte koi cia koi cih di. I ni ciancian pong kei a ci mi lel mawk bang cih mawk di. Tua ahih manin ah tua bukna khuapi sungah tuni i om laitak. Tuni pen kikhawm cih pen ei pau hi na, a taktak bukna khuapi sungah Jesu sungah om hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ne guai. Halleluiah. Tua ahih cianga tua singlamteh ma limlim kisik kik kingah lo. Tua gen nuam lua hi ngei. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat kithuk ciatciat ahih cianga tua pen Topa Jesu hun teng hong khangsak sawnsawn lai. Mate lian 5 lian 6 lian 7 mual tung thuhilhna ah na galte uh na thuk kik un, dena pi cih pen ahi ve. Na zaksa uh hi, ken kong cihna ci ahi ve. Hong zui aw le tuna i galte, na galte a gil a kial leh an pia in. Na galte mawhna maisak ding hi lo, an pia ding hi lai zen ahi ve. Galte an pia tawm ngei lo dia i lakah. I lam lah ba. I nute ang thuhilhna za lo maw no. Ne suk memeng na papa bong pai inteh. I akgawh na nipi kiang gen kena ang kici. I neu lai i nute ang thuhilh dan. A gol pawl in za kha ngel ding ei. Ei nitak lam pawl in ah. Aina le. Tua cianga hehpihna ka gen cianga gamtatna mah a ci kakaten tua khong i zo taktak hiam? Ei gamtatna pha cihte pen gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha ai ve. A sia bawl loh pen ai ve ei gamtatna pha cih pen. Khat om lai a cik zaw deuh. Na galte adingin cu le thu ngetsak in. I ngetsakna guai. Si mengmeng lei un laitak a. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa. Hei! Kia gen ngam hi peuh le a vek a ma. Galte adinga antang a thungen a kilumdet valval vel. Sodom le Gomorrah mi hoih zon mah bang kei. Tua hi cianga gamtatna pha a ci tangtangten tuate i zo mah hiam? Galte adinga thungetsak bel Stephen in zo e. Lai Siangtho ah leng maw? Suangtum tawh a kiden laitaka amaute in ci. I Topa Jesu bel zaza. Tua hi cianga ei gamtatna pha cih pen gamtatna pha hi lo e, gamtat loh pha hi ve. I thulute bang pen Christian nuntakna, Khrih a tetta, Christian life ci demdam in bang teng hong gen tam maw i cih leh, za tep lo ding, khaini muam lo ding, tuibuk muam lo ding, kunza muam lo ding, lo ding, lo ding, a sia bawl lo ding bekbek a ve i kihilh pen. Bawl loh ding hi mah. Tua pen bata taya kici. Biakna thu ci vo. Ei phut loh ten zong a nei lua, i pa ma lawm ten zong a nang nei lua. Piangthak lo ten zong nei. Hoih zaw lai uh e. A nu a pa mai khawng a kun valval kei uh hi ve. Ei pawl hong tho baih mah cia khawng a ci va. Khat veivei ei tua dan i kigen ciauciau kei le nuam lo ai ve. Kiphatsakna nong luah mawk ai cia maw? Kiphatsak nang tua ai ve. An tang, tang kei a ling i neih seng, i kiphatsak kei sang ne king keng dingin mi gilel ding. Lawhcing luai mai. Laihpuai bang lala mai ding. A sa cik ke daizin bang ne zaw tham ding. Tua ciang eite gamtatna pha cih pen gamtatna pha hi loin gamtat loh pha. A sia bawl loh ding. Gamtatna pha cih pen a pha bawl to ding. A sia bawl lo bek lo. A pha bawl to ding. James a lian 4:17 ding a ve taktak pen. A hoih a man gamtat nading thei napi a gamta lote a mawh hi ci. Cimawh genthei huh ding hoihsa huh lo. An sawmkhat pia ding hoihsa a thu a thukim pe lo. Gamtat hoih le gamtat pha pen cu le. Hoih i sak le i thukim hi a. I hih zaw hi tuan lo hi. A thukim. Aina le tua hi cianga a taktak ci leng pen mawhna bawl loh pen gamtatna pha hi lo inah bata te ia biakna thu. A taktak ci leng zatep lo khawngte pen mi hoih, mi hampha khat piangthak hi lo. Tep ni cihna hi lo. Tua le na nu gil sung pan na suah phetin zatep sa leng hi om na. Khaini muam suk vau vau vei ci bam thei lo ai. Zatep lo khaini muam lo na om pen piangthak hi lo, mihing ngeina. Uat gen leng vok zatep om lo, vok dan hi le lai. Tua hi cianga gamtatna pha i cih pen a pha na bawl toh teh. Min an tang lo nang tang, min thu ngen lo nang ngen, nang mi kikhawm lo nang kikhawm, min pekhia lo nang pekhia, min mawhna maisak lo nang maisak, tuate hi pan. Ei a bel a sia bawl lo teng tawh a diang langlang peuhpeuh i ve. A tate hoih kisa mang maw. Tua hanga hehpihna sungah kilut thei lo. Tua menah Topa Jesu ma limlim ah pen kisikkikna kisang lo, kithuk ciatciat mawhmaina, kithuk ciatciat tungah a kiding nuntakna sungah tua panah hong pai. Tuate bang pai leuleu Topa Jesu hun teh thukham 10 hong kicingsak in Mate 5:17 ah mi that ken Hi ven maw, thukham. Zui hak maw, zui hak lo guai? That ken a zuih nop ngel lel ke. That in hi leh zuih hak ngel lo, kuan a ngawng dawh di kei ve. Hi khawng ten kua that zo di kei ve. Mi that ken leh mi that in zuih tektek ding hi leh that ken mah vai siang zaw hi ve. Vakvak ken cih khawng zong in a zuih hak ding sa kha e. Ni khatin inn 30 hawh in ci leh baih ding maw? That sawm a lapsang na ngahte bang baih to di kei ve. Aktui nek kei leh kikah to zo lo di ve. A yang Topa Jesu in ah hih pen na zaksa uh hi, ken kong ci-in ah a muhdah leh that khin ci ai ve. Mi muhdah theihna pen tentan kah kul lo, a ci i nei ai ve. Hih sungah om. Muhdah denden kei bek hangin a gah hun a gah loh hun om in, a yang mi muhdah theihna pen a ci kinei ai ve. Deih hun hun ah a kisap zui a i zat hi in maw? A kitangsak zui a. Hong zui o, i sin cianga i siam. Sin lohsa i siam. Hih keyboard khawng pen singtaw banga tum thei lo. Sin kul. Mangpau khawng sin kul. Aina, sin lohsa i siam pen hazatna, huaihamna, kiphatsak phelphalna. I veka a ong sa. Hong zui le, mawhna a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo, a bawl zo lo, a bawl thei lo, ki-om a, kinei hi. Lihphiatte bang a hawh hi lo. Bawl zo lo. Dam peuhmah leng aw, ci leh. Hei! Ai na le guai. Tua hi ciang a, a tam bawl om in, a tawm bawl om in, a bawl lo om in. Ai na, a tam bawl i cih ciang a bel a, mi na muhang phamawh sa lo. A ut bang a bawl zihziah, a ciltang a bawk zong a phamawh sa lo. A tawm bawl i cihte mawhna pil so ve, mawhna khet mi. Mawhna sitai. Tuate a bawl lo. Maw, gahkhia lo. A yang a sungah om. Tuate a bawl zo lo. Tuate a bawl thei lo. Thongkiate bang a piangthak hi lo. Bawl thei lo. Khahkhia lete baih lo ding. A yang kinei ai ve. Tua ciangah tuni-in hihte sungah i gen ciangin mihing lam kikawknopna lam hi lo zaw in ah a kicing i Topa Jesu hi. Halleluiah. Amen. Numei pasal mawhna bawl ken ci leuleu ve hih thukham. I zui zo na guai. Kisuang kei vo. A thukham zui zo maw, a senpi lo maw? Hei! Numei pasal mawhna bawl ken pen a thukham zui zo na hiam, a lemtang lo a hiam? Hong ci nuam phial ing. Hawh, kei a sikan nei mah si phaphan ni. A mawh lo. A taktak numei pasal mawhna bawl ken ci khawng, a bawl teng khawng, amah melhoih pian teng khawng mah a lem hi, ei pawl pen vaisah kei. Mi tawh kituak leng kuamah nunghei ngiat lo maw. Phamawh kei a bawl lo mah ci, a sikan nei mah ci phot ni. A yang Topa sinah mawhpih nopna lungsim tawh na et leh ci ven. I mit tawh lo hi ve. A teek tata ho gen hak zaw lai thei ai. Papite bang, a samkang tata bang nungakte khong hong pai leh, ei lam pai leh. Hong pai ve hiah, mi hon lak tuna maw. Hong ai ve. A hoih lote leh, wah, sumtawng lamah. Melhoihte pen tutphat hon dan khat nuam tuak. Ei pawl bel. Tua hi menah, tua teng i gen tak ciangin ah, thukham a zui zo pen i Topa Jesu hi. Amen. Tua ciang mi khat mawhna a mai nading pen a baihsuai hi lo. Tua thukhamte zuih zawh tapa hi lo. Zui zo lo ih takte hih ci koih ni ci hi lo. Zui zo lo ih cianga Jesu in a zuih zawhna tawh hong kicingsak ai ve. A phiat dinga hong pai keng, a kicingsak dinga hong pai hing ci ai ve. Halleluiah. Phiat hi leh pen mi that ken pen bang hi pah ding, that thei ta cihna ai ve. Aina leh phiat hi leh maw, phiat loin behlap ai ve. Lungsim tawh hong kicingsak cianga a zui zo i Topa Jesu bek ai ve. Tua ciang tua siampipa in ah tuu khat, ai kek tuu ci ziau lel ni. Tua tuu gawh in ah mi khat i mawhna a mai nadingah siangtho pen munah va lut in, tua siangtho pen munah tua thukham singkuang tungah tua tuusi va theh. A va theh takteh Pasian a lungdam. A mawhna mai hi nai lo, Pasian a lungdam. Pasian a lungdam teh tua minu mipa mawhna Topa Pasian maisak. Halleluiah. Tua thu a gen ahi ve, tua Hebru a lian 9 a neu 12 i sim pen a maw. Tua ahih manin ah tua pen bangtan mawhna mai hiam cih leh kum khat ci ve. Kum khat a khiatna gen leuleu ding. Tukum 2025 January kha a Day ni 1 ni a nang a dinga gan khat tuu khat a kigawh a, mawhna maina a kigawh leh, mai kum 2026 January kha a Day ni 1 ni ciang amah khan. Mawhna na bawl mahmah loh hang, mai kum January kha a Day ni 1 ni a tun a khen khit nak leh kizang thei nawn lo. Gentehna in June kha khat, June kha bangin ah mawhna na bawl khak zenzen leh lah tuu khat gawh kik kul lo, mai kum ciang, kum khat January kha a Day ni 1 ciang amah khan. Kum khat i thahatna tua hi. Tua pen Topa Jesu in ah hiah ei a dia hong tat nadingah tua Hebru in na at ahi ve. Halleluiah. Hong ci ve le, siangtho pen munah kei a dingin Jesu a va lut ciangin leitung biakbuk siangtho munah va lut nawn loin van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah va lut a, tuusi, keelsi, ganhingsi va keng loin ama sisan va keng a, kei a dingin tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah na guai. Halleluiah. Ganhingsi tawh le mihing siampi sepna kum khat hi. Ahi hang mihing ahi lo Jesu in nang a dia siampi hong sepsak a, nang a dingin ganhingsi kizang loin Jesu si kizang a, tua bang siamte tawntung ci mawk ahi ve. Tawntung a muangte hi hang ei guai. Halleluiah. Tawntung a cih pen a calendar ding om lo hi mawk ahi ve. Hong ci le, i khialhsa, i khialh laitak, khialh lai ding khempeuh zong Jesu in a sisan tawh sem khin ta hi, ci i up ciangin tawntung kici hi. Tawntung a kici kammal a sungah na lut nop leh tua ding ahi ve. Tua hangah Hebru 13 a neu 8 ah Jesu Khazih pen zani tuni a tawntung in ci. Zani cite zani tak gen hi kei, a beisa khempeuh gen nai e. Zani tuni a tawntung in kikhel ngei lo hi. Jesu kikhel ngei lo cih takte a mel hi lo. Nang a dingah hong sepsak kikhel ngei lo. Halleluiah. Tua ciangah amah Topa Jesu pen a pumpi hong tun ma a min hong tung masa hi ve. Tua ciang ama min ding pen bangci ki hiam cih leh lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa kicin. I Kawlten Thawara Phaya a cih tangtang pen a man mahmah hi ve. Tua ciang ei a pen tawntung Pasian. Tua manin ah i khialh lai ding khempeuh zong mai hi ci-a ei pawl in i lim gen ciangah mawhna bawl ta, bawl lai ta leng phamawh lo hi. Mai khin ngawn ahi teh ci a gen hong kisasa mawk ahi ve. I khialh lai ding khempeuh zong mai khin ta hi ci i gen ciangin tua zah dongin Pasian hehpihna le a vangliatna lian hi cih nopna hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua i santeh gupna thu sang kici pan ahi. I hoih laitak mai, i hoih nawn lote mai nawn lo, mihing dan. Mihing in zong nei. Pasian a pen amah mihing hi lo. A nungta tawntung Pasian ahih manin tawntung a dia hong sepsak hi cih tuni-in ah thu masa sisan nasepna. Aw, sok lang maw. Tu, ganhing si tawh nasepna tua khat hi a lai a maw, ganhing si. A nihna, Hebru 12:24 ah, Abel sisan sangin, ci le, thuhoih zaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Abel si sang thuhoih zaw gen, Jesu si a gen ahi ve. Tua ciangah Lai Siangtho thuciam lui buppi pen Jesu Khazih kawkkhol a a pai ahi ve. Hih Abel sisan pen unau kithat sisan tawh kibang napi-in Jesu sisan dinga Hebru in na man kik ahi ve. Sia Zelpi in a gen pen Lai Siangtho pen Lai Siangtho mah in ah phisian kik hi a cih tua hi ve. Piancil a lian 4 a neu 10 ah na naupa sisan leilak pan kei kiangah hong kiko hi ci. Leilak pan ci tektek sa hi ve. Tuang zui mai vua le. Nan Abel sisan leilak panin kei kiangah hong kiko hi. Abel si pen leitung ngeina mah bangin lei-ah ki-a, ahi hang a thu in leilam sem lo, Pa lamah sem. Tua pen Hebru in hong man kik in ah na naupa sisan, Abel sisan kei kiangah hong kiko hi ci. Bangci kiko ding? Ka upa Kaina in hong that ei, lo ngal a dang om lo, taisa, mawhsakna. Jesu si in Pa aw, amaute mawh lo hi. Mawh nawn lo hi, hi lo hi ei, mawh lo hi, hi zen ai ve. Halleluiah. Tua hi ciangah Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, tu si hi ta leh, si tawh nasepna peuhmah in ah mihing lam sem loin Pa lamah sem ai ve. Tua thusim pen i gam in i vek a kitel zo nai lo, ka gengen hi na. Mawh neite lamah sem loin ah Pa lamah sem ai ve. Tua ciangah Abel si pen unau kithat sisan hi napi in Jesu si dinga Hebru in hong man kik mawk ai ve. Ngai vo, ngai vo, nute pate, ute naute. Jonah bang nak sawt mahmah hi ven maw? Ahi hang Topa Jesu hun teng man kik mawk ai ve. Na lamdang hong lakin nang kong up theih nadingun a va ci uh leh, Jonah lim sim lo, limdang hong kilak nawn lo ding hi. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung om mah bangin mihing tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum sung om ding hi. Jonah ngapi gil sung tung ziau dana i tuat leh Topa Jesu hong man kik mawk, hankhuk sungah ama om ding na gen mawk ei guai. Noah tembaw bawkhol nak sawt lua hi ven maw? Topa Jesu hunte, mite Noah hun lai-ah kipi kitengin a om mah bangin Jesu kei kong pai ciang zong a ci ve leh. Tua ciangah thuciam lui buppi pen Jesu Khazih kawkkhol a, Calvary kawkkhol a pai hi ci-a tunin thu Lai Siangtho i lak kei leh buai den ding. Topa'n a hopih ciat ta hen. Tua ciangah Abel si in ah lei-ah kiat hang leilam sem loin Pa lamah sem hi. Jesu si dingin Hebru in na man kik ahih manin ah tunin mawh neite lamah sem loin mawh ong cipa lamah sem ahih ciangah tun nang pen mawh na nei nawn lo hi lo. Mawhna a nei nawn lo bangah Pasian hong sak. Nang a dik hi lo, Pa nang tung heh nawn lo. Tua pen gospel kici. Gospel ci sung le Pasian lungdamna. Bang hang Pasian lungdam, nang tungah Pa heh nawn lo hi mawk ai ve. Zio le mawhna nei nawn lo ka hi kei a, mawhna nei nawn lo bangin hong sang hi. Hong zui lai, midik ka hi kei a, midik bangin hong sang hi. Khat zui lai, mi siangtho ka hi kei a, mi siangtho bangin hong sang hi. Nang mawhna nei nawn lo hi lo, Pa nang tung heh nawn lo hi mawk ai ve. Halleluiah. Khut beng awng sese na guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua banga na pom takte hehpihna sang kici pan na tungah kisak theih nam. Tua ciangah ei lam a siang kisak kha pahpah ai ve. Nang a siang na kisak tak ciangah zatum bang khat na tep lohna pen sianna sa pah nai ve. A pa mah a tek khat om le, oh, oh, ka kha kim lo, oi, sa, sa, le luai, cih dan a. Pai pa dan. Tang thei kei, cih dan. Thum vel vel long sungah ka cih dan. Ai na le, ei a siang kisa kha pahpah i ve. Mi i muh khempeuh nin kisa, mi khempeuh khami lo vive kituat, dawi dan vive kimu maw? Tua ciangah nang a siang hi lo, Pasian in a siang banga hong sang ahi ve. Tua thu hoihtak na pomte i hehpihna late zong man pan ding. Tun lai saksak hangah a tua tel lo ciah i hehpihna late man thei lo. Kiphatsak nading om lo i ciangah i kam bek kiphatsak loin i hih tengah kiphatsak pian ahi ve. Aina. Na laptote kuaman en niam zo lo cihtak i muhdahte khong i mitkhang suak pah zangzang mawk ina. Na panpihte kuaman langpang zo lo. Ko tuiphumte i lapi bang a bang ai ta. Ei lam a Pasian. Kilian ai. Tuiphumte lapi. Tua zong a heu cia tel uh hi na. Meeting khawngte tokhom tawh na kideng thei vai cianga. Chairman la, amah pulpit chairman la kilaih zel kaih ciang uh a. Ama a hehpih ni a khe ci loh ni ci amah ding pah lian a. Ei lam a pa tua pan pah lian conduct ziahziah. Tua ciang bel pharom a sak kik pan hong khauh pai ai ve. Kua i langpang zo ding cia en kaikai za. Kua, kua. Na nuih naknak huang tuai ve. Lawmten sia thawnna bel ciam nuih ha ta hi ci maw. Nuihna tam lua. Ciam nuih cu ciam nuih hi lo, kihai lua cu tua bai gen kei le kitel lo mawk hi ve. Ummawh sang kihai zaw hi ei. Hei! Cu le i ummawh sangin kihai zaw hi ei. Tua ciah amah lungdamna thu cih lin bel lungdamna tawh gen ding kei ka khi lian ai ve. Amen. Lungdamna thu cih takte hehsan gen ding maw? Jesu nong it ahi maw? Na mawhna mai ta hi. A kua piangthak mawk ding. Aktui na duh hi a cih tawh kibang ai. Tua cianga mi siangtho hi lo, mi siangtho bang. Jakob pen, Jakob hin a khiatna pen zuauphuakpa mutpu cihna hi na tom gen leng. Ai ang, a pa in bang hang thupha pia, aman thupha ngah hiam cih leh tuvun in tuam. Hong zui sin uh, na aw in Jakob aw hi. Khua mu nawn lo a, a upa sakha thupha a pia khial hi lo hi, kei Topan tua dan ang hilh ciansak lo. Na aw in Jakob aw ci ven. A thei ve. Nupite, na tate aw thei maw thei lo? Nu cih pen na mi no nang kian leitungah nu hi zenzen lo, nu a nak tam lua. Ai khawng khat a naupang khat nu ci le hi ai pen khat in ci pah deuh. Na aw in Jakob aw hi ci ven, thei maw thei lo? Jakob ahi cih tel sinsen in thupha pia veve a pan. A hang bang, a Jakob pakta hi lo, tuvun in na tuam, tua tuvun pen Jesu hoihna tua i gen ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Paito zezen ni. Tua ahih manin ah, a lina, dena i siapa hong piak. Mate 26:26. Hai zong la in cu le na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a mai nadingin Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Tua pen i puaidaw i nekkhawm ngeingai pen hi na. Aina, hih nekkhawm pen khatna ah i mawhna mai nadinga a kine hi lo in ah, hong maisak zo ta ahihna hanga a kine hi cih ei lungdamna thu a sangte i nek zia. Aina le guai. Amen. A tua ni a mai hi leh dena bang neu peuhmah ve, mai zo dei a. Kei bah hawm thawh pian ka. Tua hi cianga hih ni a i mawhna mai hi lo, mai zo ta. Gupna thu thei lo sia pawlkhatten hong lausak gawp mawk ai. Ki-entel masa phot un cih khat om lenglang se ai cianga. Ki-entel masa lopin a dawn om le amah le amah mawhsakna kipia tawm hi. Tua lakhial ih cianga mitsi dimdiam lai ki-entel in, na mawhna tuat in. Tuat lai in. Tuat tuat lai in. Tuat tuat leng la tamtam ai. Om om lele. Nidang khat lawhna tun malai bang siate nek khop a piak dingte tuat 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 in zong dau lai. Siate dingin hong khuadak kawikawi na. Kisuanna nei om kha hia? Kici ai ve. Hia i pate pawlkhat in thei ding. Bai lo a om ngiat ai ve. Gentehna in zawlta a va nei kha. A zan nitak a a va senpi lo pak cihte khawng te pen. Guai, kisuanna nei om kha hia? Cin. Tuate kipusuaksak in a siang tengin a kine dan ai ve. Topa Jesu om le a tu teng hawlkhia dingin a pusuak teng tawh a ne ding zaw hi na. Tua ciangah hih lai-a mawhna mai nading pen Jesu sisan hi inah tua pen hai tawh dawn hi lo, tua amen tawh nong dawn thei pen hi ei guai. Halleluiah. Tuate hih nekkhawm nek ni-a pen angtang taka lungdam taka dena siapang piak mah banga lungdam taka thu ngen ziau a i nek ding hi in. I mawhna tuat dingin bang ka ci hiam aw, hoih gawp sam ding ei, senpi sam in ci hi ci na nina lemtang pha kei. A tua dan ding hi lo. Topa hong hehpihna phata lungdam taka i nek ding hi. Halleluiah. Tuate Pasian tawh thuciamna thak ci ai ve. A si va keng in, Pa aw, mawh lo hi. Hi zen ei guai. Mawh nawn lo hi, hi lo. Mawh lo hi. Ken Sia Khen Kip phone guksak ding. Aman hong thei ding. A hiang aman pawlpi mite kiangah koima gen dah ua phamawh kei, maisak ni, Pasian nasem zong hi na, teuh sem dah. Gumah in maisak ing. Tua pen mihing kimaisakna hi in zong a sensang pen ai ve. Pasian maisak pen tua dan hi lo. Gu kei hi zen ai. Roma lian 8:33 ah mawh lo a cihte ci uh le. Kuan mawh ci thei ding hiam? Mawhna khatvei mahmah zong a bawl lo Jesu dikna munah nang le kei hong kisang hi zen ai ve. Halleluiah. Amen. Midangte in a telkhial diam, kei a telsa kaite kei tel danin hong gen ziau ning inah, a piangthak taktak pen ei hi lo. Pasian ai ve a lungtang a lai. Mawh hong cipa mah inah dik hong ci kik. A lungtang a laih, nang bel kibang lel, den ciang zong vai kitel nai lo. Kikhop tuate kitotna zong kitel lo. Hei! Mi khempeuh mawh ciat a hong cipa mah inah dik hi hong ci in, nang bel kibang. Na puansilh la kibang, na lungtang la kibang. Khawk tektek, na cidam la gilo tektek lai thei ding. Johan a lian 8:44 pen na pau dawimangpa hi hi ci ve. Online ah ka gensa lo maw? Piangthak lo khempeuh mawh nei, met lua. Mawh nei ciang met lua. Piangthak lo khempeuh dawi hi zen ai. A pa dawi hi leh bang hi ding? A tate dawi no hi pah le lai. Na hoih le zong dawi hoih. Na migi le zong dawi migi hi zia. Na siangtho mahmah le zong dawi siangtho hi le. A zei mah ka pa suan ahi lo kung khempeuh kiputkhia ding hi. Tua a zung a kilaih kei le tua hi mawk ai. Tua ciang piangthak lo khempeuh pen mawh nei, met lua. Dawi hi mawk ai. Tua ciang nu i zite bang hehsak leng dawipa pi khong ci vial nai ve ua. Na theih loh man dawipa pi zi pen dawi nupi hi le lai. Na zakhan na diu zong thei lo. Bupa khong ci pong late no bunu hi le lai. Hei! Numeite pen ama a zau khang baih le lai. Sia khat tawh kiteng le, na patolh zonga sia nung kici pong le lai. Mualmong kawkkawk a na nuita zonga bu khat tawh kiteng bunu hi mah ai. Ai a ko numeite hanga pasalte ka zau khang lo. Siamah khat i tenpih hanga, ai na, siapang kici lo, siamah nu lawmpang kici. Siamah nu lawmpa, pa zan kuan kici. Numeite hanga bel ka zau khang pha lo ai ve. Ai cianga, piangthak lo khempeuh na pau dawi hi mawk in, note dawi a hong citpa mah ina, Johan 1:12, Roma lian 9 a neu 25. Hong zui mai sim le, keima mi ahi lote, keima mi ka ci dinga, ka it lohte, ka itte uh ka ci ding hi. Ka mi hi kei uh teh ka cihte mah, keima mite ka ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga a kikhel taktak nang hi lo. Pasian a lungtang a lai a ve. Upna hanga diktatna i cih tua hi sin ei guai. I Topan minthanna tang ta hen. Tua cianga tua pen man luai cianga thuciamna thak a kipsak dena nekkhawm i nek pen. Tuni zong tua tawh kituakin Topan hong hilh cin ka lungdam mahmah hi ve. Thuciamna thak maw, thuciam mawh lo hi, sa choh suak ve, kiciamna. Pasian le Topa Jesu a sisan tawh sa choh, laidal tawh hi lo. Sisan tawh sa choh, dik. cih sa soh ta cia i la bang ci, ciamna kip thupha kici ve. En a la tuan bang a le a la kingeina se, ciamna kip thupha cia kikhuatkhuat i cia tel lo. A malin hong ci vo, ciamna kip thupha ci vo. Tua hi ve, ciamna kip thupha. Halleluiah. Amen. He, Jesu in ama si tawh mawh lo hi cih ciamna kip thupha. Tua hi zen ei guai. Topan minthanna tang ta hen. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah va le guai. Tua ahih manin ah tuni-in ah a nunung lam hisak ta ni-in ah thu zong ngen khawm nuam ahih manin ah, i Topa hong itna lian in a lawmlawm hoihna khat zong nei lo hi lai ing cih la i vekin sa ni-in ah Siapan a tawp dong hun hong leng suak in ci maw, i vekpi in dingto ni le.